Ne i maya chong ki hi tæ ki ya thoh ha kata ka sakti. Ym chong ki tæ ya thoh, ym chong ki tæ ka sakti nga ya nga. Tai wa ong phi. Nga chi katu da nang kan tæ se mudur ki tæ maya nga jan. Ha kata ka sakti, ha kata ka ya thoh chong ki ne. Neibhah nadooh dang khian ka pei u pa da ong ba ki ma, ong ki pei khon. Lada ym biang i tu bru da ya thoh pynyoo, ym maya u ya pha ne. Dang heini sñiawthooh ma da ya thoh, ma da ya dam ne u bru maya i hok. Maya hok i u, u bru maya pap, maya pap i u. Bai di ta, da biang i. Pdiang noh ya nga pdiang. Yang, yang nong phi le chan sang phi. Ym dam i u to, ham ti. Ni di tynñiaw, tynñiaw propose da ong pa ong ya nga yang pa yang, yang pa yang, yang pa yang. To, yang bit ka. Tang nai bun sien na ai ki kynthai na ai tæ maya wi ki u chynrang wa si jinglong. Tæ tæ kynnoh wan ki waroh waroh ong ki. Man u chynrang u chu ran hi ong ki. Nga nai tæ da lai lai da ym kynnoh ya phi. Ham ti, ham ti nyam pyrsa, ham pyrkhat. Sñiaw, da yoo i o maya ka ya nga. Wa di i mi tre da dang chus ka ya nga tæ. Yu yoh pha le beiñ le khoh, le beiñ le khoh pha. Sñiaw. Tæ yi tæ katu ka bru klam phone phi. Manda kylli o, tem khana phi ya nga. Tæ le, lu klam ka ru klam le. Sñiaw batai start sang pha. Ilo dam batai start. Nga wa maya ya phi. Wa teiñ ya do phi. Tæ teiñ ya. Bai da em bichawi, bai maya bichawi. Tæ da teiñ ya mi tem da por teiñ. Phi mut phi na chan. Mane mem maya i phim ne slia yo tang wan ni le. Nga che ka dua ka pisa yo. Ko e phi ya nga. Kam tu kam ni tu dap de. Em kre u khor. Phi na wan kam ni. Klam phone phi chawi. Nga teiñ o. Teiñ o ya le beiñ phi nga e phi nga. La ru yoo phi na yung na sem da mih o. Ho na mih na yung na sem. Tæ da. Sñiaw kynnoh ya la de. Cha cha cha. Cha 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 kor, cha cha kla phi. Em kam tæ ba katu kynthai u klam phone phi. Ong phi ka ki pei. Ile. De, ya chong phi u kata ka khon yong ka mo. Pynchrai sang pa nga. Ile sang ma do do pynchrai sang pa nga kat ka dini bai. Ile man ma di u kam ki bei ki bru. Ma u ong ya ka my love ma. Ma di u ong ya ka my love na ita to ai so si pa ka dini. Ta ong ki bei da hawat ki pichuar bei yo ki lok ki kam tu kam ni dat. Em bei nong kam ki bei bei nong. Dat. Sñiawthooh ka tang ka chik le. Ne swe nang pho thoh ka jia thoh daw. U yam de miet de sñiaw. Ka ro de jia ka ni mut pho. Ym tip pho kat ni, de jan u chi. Ym tip de pho thiah wa daw wi pha nga, thoh daw wi pha nga. Phi. Jinglong yong pha nai tæ, tang ka diong ksaw dam toh. Toh changa tæ bian maya hi pha. Ang Blai ka rap start na charong tæ bian. Da dei kynthai da dei chynrang na yong i. I wa miat suda yong i. Am hau bau si na Blai. Yeiwa dep bakla, yeiwa klam, yeiwa khana ka. I man ki bru tum yeiwa dap yeiwa biang. Dap chibun ki jingbakla kita ki jingduna. Sñiaw o i Blai Kynrad wa da e u i khon boi i. Iwa miat kynthai. Sñiaw o i de batai. Blai Kynrad ka Blai chibun. I bor i ka khon yong nga yow chait ka. Yow mhaw tlot ka yow nang ka ki wi pu. Khublei chibun bei. Iwa wan phi kam ong tæ, wan phi tæ nga semen semen tæ ym tip sap de o, kammon u leh. Blai Kynrad iwa stad tæ. Em bha tæ, tæ ni sang phi ha ka sngi wan hospital phi tæ. Yoh phi phone. Phone chwa tæ ka bei tæ ym yoh phone ka han phi ya. Phone sa phi ong da dait ka ka ka. Rose tæ, itæ da wan wat phi. Stad sang phi wan. A kmen sang wa. Nadooh myntu ka sngi tæ phi man phi. Kai ka blai khmat yong nga. Ini waroh toh Blai sa pyrsa wa leh. Blai sa u e bor. U Blai bait ini. Nga leh ymtoh de bor yong nga. Ymtoh hi wa de bor yong nga. To ya booh ya sien i ki jingbakla u dep leh ym hoi de u ya booh katu than tæ. Da em ini khon tæ katu tæ. U hun ya suk i kawa jooh hi. Tæ bei, khublei chibun. Tæ ki kong ne sa phah i phi ki nong chini. Tæ em i khon boo tæ katu tæ, yow yoh phi ki mo pait de phi pasum de phi man ka sngi. Hanbia nga dang mut ha u sakhi ha ka bei na hanbia tæ. Em tang phi tæ tip de yap i jan nga du samen. Ym tip de o ka mon u leh tæ. Kam ong tæ ma phah doktor sa yung ne. Si wan win ka mo doktor wan sa yung. Dep ni tæ tæ stad sang Blai. Ba ya klam i de ka pyrsa. Da dep u mih ini bru tæ. Da biang hi. Phone e cha yung yong phi yong da yoh i kynthai ne. Khana i ki. Ym hoi phone ste cha ki, do ym di hoi phone tæ kani da wan lut i ki sa chini. Kam ong tæ da ya map da ya bha to nong. Ne wan u yoh mo a, do rap he ne. Ne wan u yoh to mo. Ka chopait da em mo ka. Ngiah ka pynjan da ka tiar ka tar ka pliang ka khuri jan. Ong bait tip i leh kha ka pliang ka khuri ne. Cho u lai tæ, miah mo tæ. I dam ra mo le u. Pynkhleh snam ha ka pliang lane khuri. Glass. O katu khuri he, katu khuri he, jooh di um ka katu se. Ong kani kha kani. O yong ka tæ man. O kitu ha jrong he. Dari ku em ha yung hi ki tæ. Ita um mai ki batan. Mi yoh batan di miu khian. O, di miu khian skhian. Di miu khian skhian. Ura. Yes. Di miu khian. Thied di miu khian pan ki bru. Yow ksi pynyap ki. Om ksi pynyap ki. Man chai tu leh. Di miu di, di miu di nek saw khian. Yow bru ya ki chakhlo, oi jai ja ki. Tæ man da yow dait ka kar le thoh ki di miu. Yow khleh snam le tæ ong do kha ka kai ni. Yes. Ka idea yong nga tæ. Ko best kap ko best. Em yow yow ya le ong nga. Em hi des tæ. Ni tæ thiah sang tæ khon bun de. Ai, pyrsa. Kaman nta u. U skhet dang do chi sngi tæ mhoi de. Mut ong u ya ki cha yung na se. Tæ le u dang hoi, tæ wan hospital. Hoi bait. Ni bha ka khon tæ, ngar lu jo ka jut ka jut thiah wi ka yung. Suk ka palong yong kai u thiah. Tæ, mhau ya ki cha yung yong nga. Ani bei, phi tæ man phi. Tæ kam ka Blai tæ, le dam hoi. Hoi u re nong. Tæ i man da khai ka Rose. Da da bian ka tæ ya u. Lai ma. I ya phi tæ, cheni phi mari. Cheni sa phi. Pai tæ kha ka ni miet. Oh my goodness. Ila khyrniat sang phi. Ila bei khyrniat sang phi. Phone i phi lem yoh phone. Bai lem em ki pli ki bei tæ tæ sep. Da yap. Da yap. Ong tæ man da kha ka kre. Snam di miu le ni ksa ong ini kha ka nan ki ya. Da yoh ka ni me da, da yap ka man le ap yoh ki pynyap ti khon da yap. Hey, tæ le phi. Ong ba than tæ kmen phi ba da bian yoh ani khon tæ ka da yoh tæ. Khri phi dei dien. Sñiaw kmen sang wan phi ba than dang step siar la dang ki ko. Kmen o. kmen ste. Ym ye de tang batai kmen a. I cha mi e la ye jik. Kmen palat ka bei phi de. Pyrsa, ym ye de tang batai de kmen ka bei phi. Ka re tip ko toh i khon yong phi tæ nong. Ym tip de kmen ka de, mem de, ym sñiawthooh de ya ka bei. U kmen ka please, tæ ym tip sap de ko ye ye de. Da flop ka plan ka yong nga. Jimmy re da mo wan. Jimmy re da mo wan. Da mo leh ka tu ka chiri. Da mo wan tæ ka wat ka ki. Ym yoh de yoh. Leh kat kam kwah kat kam plan o. Ka mrad khlam khraw. Pynbitar nga nga. Ka man u leh. Oh, e pia bagi nga. Ksi, ksi rdang. Tæ kut de ki, dam ki kut. Ih, mem kwah ki khon bu. Tæ yoh ki khon bu tæ. Nga da step. Yoh lut ka kai ka pa ka bhaw yong im tre. Khon yong nga u start ki, start kre, start man. Mi pisa chibon chibon. Kmen a ka tu ka. Lady sa phla, sa phla, sa phla, sa phla ne. Sñiaw ko tæ. Sñiaw ko tæ msu lai peng khana de ko. U kmen ka peng krat. Yu yu wan. Yu yu wan pha u nga. Kaman le ki tu khon pha. Nga mo na. Wi u khon ya ka. Spa pha u khon ya nga. Nga hi ko. Pynleh ka tu ka network ka roh snem, my network phone nga. Ha ha bei ki phi ha. Yoh di pa ya ka bei ba di yam sñiawsih ko kmen u re ko. Ba yam kmen ko pe. Ha ha pe yam ki phi. Ni e la ong ki yam de yam sñiawsih ki nong u hun ki. In yam kmen ki. Nga ba than yoh ka ru ka ka ru ste. Yoh bam yoh di na ka khon o. Sñiaw a bei sñiaw ya o pait tala ra. Ru ka tu ka mynchit. Doh syiar se. U di ka tæ yoh lai ka trat. Ha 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 bei ki phi ha. Nga li li the. Bara e ha phi ri e ranga. Ban wa nga mem kwah. Sa ki bru ki wan wan i khon bu. Dar mi sa de tang phi. E mi tri wa ka bei bu ki heni. Ham ik sa si wan si wan ne ne ba. Dang khian dang lung. Ik sa e ki bethani kejut ki. E e ki hanga. E khon ka tu ki hanga. E pia me ki ksu mi atam pyrthai yong nga. Dem poi pyrkhat te. Di yoh ksu. Cho cho e mi tre mi. Nga wa chong ai tu. Aha, boi piam kat ki bam ne. Bo ki heni. Bo e mi tre ki khon ai ni. Boi piam ai. Pusum ne dep. Boi, boi piam. Boi e kti phi. He. Kaman te. Mari wana da mari ong wat phi kam te pyrsa. Ile yu khai phi le da bit phi. Ani brum po hai yi dang tala ra le. Da ong wat kam te sñiaw ka yi phi ki phi. Wi mi tre da ye bang ki piam bai. Bo ki heni ste, please. Please, e mi tre bo ki heni. Ham ap khon u klam bei ka pyrsa. Mpoi ah, e e heni. Me pynlang pynlum, to to pynlang pynlum me.